Oh, strum. Nggak ngapa-ngapa itu orangnya. Itu apa? Motor. Jangan, Bor. Udah dipegang. Udah lewat sini nih, ke kiri. Lewat kiri. Terus. Lewat kiri. Itu dulu sip ini. Dia telepon PLN ya? Iya, PLN nih. Pamulang Permai, persis samping pom bensin Pacuan Kuda. Yang motor di mana? Hah? Motor di mana? Motor tadi udah di